Bilten nouvel pour sa Zedi le 26 Septanm. Bonswar. Nou konmans nouvel avek gran tit. Zabitan La Misère i fer protestasyon konsernan peyman konpansasyon pour delo kontaminen. Bann travayer ladwann in rankontre zofisye DPA, Departman Komers, Lanplwa e Federasyon Linyon Travayer pour diskit Scheme of Service. De garson in admet dan init swen entansif lopital Sesel apre ki zot ti enplike dan en aksidan yer swar. Grann Bretagne, manm parlman in rezet demann gouvernman pour enpoz 3 zour pour ki manm Parti Konservater i asiste zot konferans anyel. E ansyen Prezidan Franse Jacques Chirac in mor ozordi a laz 86 an. Nou al lo bann detay aprezan. Bann zabitan La Misère e lezot ki ekspekte ganny peyman konpansasyon pour delo kontaminen La Misère in fer protestasyon ozordi. Sa bann demonstrater ti pe eksprim zot mekontantman konsernan lakantite letan ki pe pran e lafason ki peyman pou ganny fer. Bann motoris pe montre sipor sa group protestater ki ti'n rasanble komansman semen Kennedy La Misère bomaten, semen ki diriz ver propriyete Sheikh Khalifa. Zot ti'n blok sa semen kot transpor pa ti pe kapab ni monte ni desann. Lapolis ti osi la, me ti'n gard zot distans. Sa bann zabitan La Misère ki ti'n ganny afekte avek delo kontaminen letan lakonpannyen Ashcon ti pe fer konstriksyon, ti ganny premye peyman konpansasyon, kot la sak lakour ti ganny 250 000 roupi. Apard sa konpansasyon ki ti'n fini ganny peye, sak dimoun ki ti ganny afekte ti pou ganny en dezyenm peyman, ki nou a rapel pandan en rankont avek sa bann dimoun lannen pase, Attorney Zeneral Frank Ali ti eksplike ki se gouvernman ki ti pou fer sa peyman. En sonm ki pou kapab satisfer zot en pe, me an menm tan ki pa pou cripple gouvernman. Savedir ki pa pou vin en gro fardo ki gouvernman pa pou kapab fonksyonnen avek en gro det. Apre lanons ki Minis pour Finans in fer lo fason ki sa dezyenm par peyman pou ganny fer devan Lasanble Nasyonal yer, kot in dir pou konmans peye an Zanvye lannen prosen, sa bann dimoun in deside montre zot mekontantman. Zot lansenny ti pe endike ki zot pa satisfe avek lakantite letan ki pe pran pour annan peyman e osi zot pa oule ki sa larzan i sorti dan kof Leta. Tro lontan pour nou espere, nou'n fatige espere. Sa bann komite ki zot in kree, mon pa war okenn progre zot pe fer. Nou ankor pe vir an ron. Nou pa pe dakor avek kalite larzan ki zot pe donn nou. Nou, nou'n bwar sa delo ki personn pa ti anvi, pa ti pou anvi bwar. Nou'n bwar e nou ankor pe espere. Nou pa oule sa bann larzan taxpayers, akoz nou, i nou larzan pou pey nou. Sa i apel nou larzan, nou pa oule, nou le nou larzan ki Khalifa ti pey nou. Sa ki nou le nou. Nou le nou dolar. Nou pou blok tou sa bann travayer ki pe mont laba anler. This is one of the buildings that they're renovating. Sa bann protestater ti osi ariv ziska kot baro propriyete Sheikh Khalifa, kot parey ti ekspekte, gard sekirite pa ti pe les zot al pli lwen. Manm elekte pour distrik Grand Anse, Waven William, ti osi prezan e i dir ki i krwar sa bann dimoun i annan zot rezon e i devret annan en dyalog pour kapab ferm sa sapit ki pe ale pour pros 10 an la. Zot annan serten rezon sa ki zot pe demande. E mon krwar i zis fer ki gouvernman, lotorite konsernen, i ekout demann, akoz dyalog i enportan, i bezwen annan konpromi. E mon krwar i enportan ki gouvernman i organize en meeting, ki zot annan bann dimoun ekout zot demann. Ver midi edmi, sa bann protestater ti'n ariv kot Liberty House, kot Minister Finans i baze. Zis parey La Misère, zot ti pe zis asize avek zot lansenny. La, ti osi annan prezans lapolis ki ti pe bar laveni State House e fer sir ki napa dezord. Sa bann zabitan La Misère in dir ki zot pou proteste toulezour ziska ki i annan en lot solisyon. Baze lo demann ki mon'n fer bomaten, si ou lofis ziska prezan in ganny en larepons avek Minis Finans. Nou'n ganny en repons apre ou ti raise sa matter, mon ti fer le neseser pour nou anvoy dokiman kot Minis Finans avek biro AG. Apremidi, Msye William ti servi son privilez konman en manm Lasanble pour demande ki en rankont i ganny fer lo sa size. Minis pour Finans in propoze pour fer sa rankont sa Sanmdi, kot la i ekspekte annan reprezantan Minister Finans, Lofis Attorney Zeneral e Komite bann rezidan La Misère ki ti ganny apwente. Ler e landrwa pou ganny konfirmen pli tar, letan Attorney Zeneral i ariv dan pei. Travay kot ladwann in repran parey normal ozordi, sa apre ki bann travayer lo por, erport e osi lapos ti refize travay yer, swivan dezakor lo nouvo Scheme of Service ki zot in gannyen. Bomaten, reprezantan bann diferan unit kot SRC ti rankontre management e reprezantan board SRC, DPA, Departman Komers, Lanplwa e Federasyon Linyon Travayer. Reprezantan bann travayer in dir ki zot santi zot soulaze swivan sa rankont. Rankont ant reprezantan sa 13 unit dan SRC avek zofisye lanplwa, Linyon Travayer, DPA e osi management SRC ti ale pour anviron 3 erdtan. Lobzektif sete pour eksplik sa bann travayer detay sa nouvo Scheme of Service ki pe ganny enplimante e pour osi diskit zot bann pwen kontansyon. Reprezantan sa bann travayer, Madanm Jenella Valentin, dir ki zot soulaze akoz bokou bann pwen ki zot ti pe met devan, tel ki logmantasyon dan zot saler de baz ek allowance, in ganny pran an kont. Zot in konpran nou sitiasyon, zot in aksepte pour dir vre, sa ki nou ti pe dir i fer sans. Nou location allowance, i pa en risk allowance, i en location allowance. Nou'n ganny parol avek nou PS ki i pou discuss further, me selman in donn nou son parol pour dir i pou vin pozitiv. E with regards to basic salary, sa nou pou bezwen esper Lendi pour nou kapab ganny feedback lo la. Trade union in demande ki annan en increase dan zot basic salary e revwar osi bann inducement allowance. Reprezantan Minister Finans ti la, in donn son word ki pe al diskit sa en pe further, ki nou annan en lot meeting Lendi 11 er, kot tou dimoun pou retourn ankor. E la zot pou ganny larepons pour sa kestyon, ok? Apre, i annan en allowance ki i apel en location allowance, ki zot ti dir zot ti ganny promet 2000, zot in ganny 1000. Ankor enn fwa, i annan en pe pozitivite towards that, ki i annan en gran posibilite ki sa amount pou ganny aziste. De son kote, Msye Antoine Robinson in dir ki Federasyon bann Linyon Travayer in siport demars sa bann travayer SRC akoz zot santi ki zot bann demann i zistifye. I dir ki i malere ki travayer i bezwen desann dan semen oubyen pa travay pour zot kapab ganny ekoute. Si nou annan en lorganizasyon ki son management, son HR pe zwe byen son rol, i pa sipoze arive. Dapre sa ki mon konpran, bann travayer lontan pe anmenn zot problenm devan. Me ki arive spesifikman ek sa Scheme of Service, son fason ki zot in go about pour diskit sa Scheme of Service ki zot in fer. I annan en serten moman ki letan en draft ti'n pare, avan i ganny aprouve, zot ti devret retourn kot travayer pour diskit ek travayer. Napa nanryen pour kasyet, dir travayer ki annan ladan pour li. E mon demann lapel avek bann lezot lorganizasyon. Zot travayer i zot resours, e zot bezwen tret dimoun avek dignite. Fer sir ki zot vwar dan zot lorganizasyon ki mannyer zot pe vreman donn latansyon bann problenm ki pe afekte travayer. SRC i pa fer, i pa approve scheme. SRC i prepar scheme avek bann input ki bann staff i donnen, apre i anvoy sa kot Department of Public Administration, nou apel sa DPA, e laba i annan serten travay ki ganny fer, apre en desizyon i ganny pran. So sa ekspektasyon from initial what was proposed, apre from what has been accepted, se sa ki'n kree sa dezapwentman. Ki SRC pa'n kominik avek son staff? Non, nou'n communicate avek nou staff. Nou'n communicate at different points ler sa scheme ti pe deroule. Nou, letan approval in gannyen, avek moman ki nou bezwen prepar package pour pey travayer lafen di mwan, was very short. Petet ti'n kapab annan plis communication ki pa'n annan, me selman staff was aware of what was happening all the time. Lo son kote, DPA i dir ki ler en Scheme of Service i vin kot zot, i annan tou en travay evalyasyon ki ganny fer lo nivo bann diferan post e logmantasyon ki pe ganny propoze pour sakenn. Ki sistenm ki staff li servi pour dir mon bezwen ganny en saler tel sa, or management, ki sistenm ki li servi? Nou, nou servi en sistenm ki dan gouvernman ki standar, ki etabli level bann pozisyon. I larzan Leta ki pe ganny servi. E nou pa kapab annan de pwa de mezir ler nou pe evalye pozisyon. Tou dimoun i go through, tou pozisyon i go through the same system. Zofisye servis sipor kot SRC, Msye Julie, in osi donn leklersisman lo sa sonm 17.9 milyon roupi ki ti'n bidzete pour sa nouvo Scheme of Service. In ganny servi e i pou fini ganny servi antye dan sa scheme as it is now. Akoz tou pa'n ganny servi, se ki i annan en part of the scheme ki i link avek professional development, ki li pa ti ankor fini ganny finalize, me sa larzan pour sa i la. So once sa i fini finalize, tou sa 17.9 milyon pou fini ganny servi. Me prezan si nou pe rod an plis ki pou annan azistaz, then sa pou vin over and above sa amount. I en lot faset sa scheme ki ti ankor pe ganny redefine, me sa larzan pour sa i la e i ti pou ganny donnen ek travayer. Sa ti ganny dir, Msye Morel ki Acting Commissioner General ti pase sa en lenformasyon ek zot, sa en staff i aware of that. Zot konnen sa. HR i an negosyasyon avek DPA lo ki mannyer nou pou fer sa. Antretan, lot rankont pour sa bann travayer i Lendi, kot zot ekspekte ganny en larepons lo size logmantasyon saler de baz ki serten zot pe demande. E nou annan en koreksyon sa ki konsern sa reportaz lo konpansasyon pour bann dimoun La Misère. Minister Finans in propoze ki sa meeting i fer le 5 Oktob, Sanmdi le 5 Oktob, e non pa sa Sanmdi ki pe vini. En garson Seselwa aze 18 an e en lot garson, en Morisyen aze 20 an, in admet dan unit swen entansif lopital Sesel. Zot ti enplike dan en aksidan lo laveni Bois de Rose ver 8h45 yer swar. Lapolis in dir dan en kominike ki zot kondisyon i kritik. Sa de garson ti pasaze dan en loto ki drayver ti perdi kontrol e tap dan baraz obor semen e apre savire. Sa loto ti annan kat dimoun ladan. En trwazyenm garson, osi en Seselwa, drayver sa loto e ki ti annan 20 an, li i lo Duffus Ward. Touzour dapre lapolis, son kondisyon i stab, tandi ki en lot pasaze, en lot garson Morisyen 18 an, li in resevwar tretman e ganny large. Lazans Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR, pou kontinyen fer marse son de progranm pour Praslin e La Digue, malgre ki annan en mank resours imen. Sa i progranm donn metadonn lo nivo kominote e en sant rezidansyel kot Dove Centre Praslin. Minis responsab zafer entern e lazenes, Minis dezinyen Marc Souzy Mondon, ti donn sa leklersisman dan Lasanble Nasyonal bomaten, swivan kestyon manm elekte pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, lo progranm lonterm sa lazans e konbyen i koute par mwan pour antretenir sa sant. APDAR i admet ki sa nouvo lesey pour servi Dove Centre konman en sant reabilitasyon i pa'n enn ki'n fasil, sirtou akoz sa de progranm metadonn ki egziste o nivo kominote. Laplipar kliyan i prefere pran zot latizann dan bomaten e apre al travay. Dezyenmman, sa sant reabilitasyon Praslin pa'n enn ki ti ganny konsevwar avek bi pour fer sa kalite reabilitasyon. An dot mo, i pa'n ideal pour reabilitasyon, sirtou akoz i mank serten fasilite ki pou permet akizisyon bann skills. Kliyan in konplent ki zot pas bokou letan lo sant nanryen fer, e sa dan li menm in demotiv zot pour reste pour en long peryod letan. An se ki konsern kou pour antretenir sa sant par mwan, letan i annan 20 kliyan rezidansyel ki normalman maksimonm ki nou annan akoz resours imen limite, lo sa bann komodite swivan, consumables, elektrisite, delo, telefonn, i kout nou apepre 82 000 roupi par mwan. Ler sant i vid, sa kou i redwir ziska 40 000 roupi. E la fodre nou dir ki menm si napa kliyan rezidansyel, tou le semenn i annan apepre 25 kliyan ki vin swiv sesyon psikososyal kot sant. Lasanble Nasyonal in osi vote pour deblok en sonm 6.8 828 676 000 roupi ki ti'n sispann pandan deba lo bidze pour sa lannen. Sa bann larzan ti pour SPDF, Lotorite Endistriyel Industrial Estate e Servis Lentelizans. Dan son rapor, Chairman FPAC, Wavel Ramkalawan, ti dir ki sa komite i satisfe pour larg sa sonm 800 000 roupi pour SPDF, swivan lanfaz ki sa lafors pe mete pour kontrol labi lo karbiran e fason ki zot aprezan kontrol distribisyon karbiran. Industrial Estate Authority pou ganny sa sonm 2.5 milyon ki ti'n sispann, e sa i swiv gran zefor ki zot pe fer pour kolekte bann det. Zot in osi donn FPAC langazman pour travay lo en lalis egzakt zot kliyan, enkli bann ki dwa zot. E Seychelles Intelligence Service, vi ki zot pa ankor fini etabli zot, sa sonm 3.5 milyon ki pe al pour zot, se Minister Finans ki pou administre, ziska ki sa servis lentelizans in fini debout lo son prop lipye. Prezidan Danny Faure in pled pour lakoz bann pti leta zil ki vilnerab, konparab avek bann pli gran pei dan lemonn. I ti pe fer en diskour pandan 74yenm sesyon bann dirizan mondyal pandan Lasanble Zeneral Nasyon Ini, New York. Prezidan Faure in met lanfaz sirtou lo sanzman klima, polisyon e lezot menas dan lanvironnman. Lo size sanzman klima, i dir ki bann pti leta zil ki pli vilnerab e in demann bann pli gran pei pour korper plis e ede fer plis dan sa domenn. We will continue to voice our concerns as our people demand it. The Seychellois people do not have the luxury of a what if. They require action now. Islanders can no longer afford to see ourselves as dots lost in a sea of blue. We are sentinels, guardians of two-thirds of our common blue planet. The deep ocean is the beating heart of the planet. Yet we have better maps of Mars than we do of the ocean floor. This needs to change as we gather information available to identify priority areas for protection. This information should be used to take concrete action to preserve our oceans, extending beyond national jurisdictions. This is a global issue, and so it needs a global approach. Nou kontinyen avek nouvel. Fer plis travay pratik dan landrwa travay e mwens teori, i swe de etidyan ki pe fer zot work attachment kot Inter Island Ferry. Zot dir ki zot in aprann bokou dan domenn maritim e zot anvi kontinyen zot letid dan sa menm sekter. En zour sanmdi bomaten ver 9h20 lo slipway kot Boatyard Gerard Rose, Baie Sainte Anne, Cat Rose 1 ti pe al ganny met dan delo. Sa apre ki ti'n ganny tire dan laflot Inter Island Ferry, akoz ti'n ariv son ler pour fer maintenance lo la. Sa bato ti'n pas plis ki 3 mwan ater. Parmi bann manm lekipaz ti Maurice Joao, ki en etidyan S5 La Digue, e Wayne Lesperance, sorti Praslin, ki dan S4, ti pe donn lanmen fer mannev pour ki sa bato i ariv dan delo. Sa de etidyan pe swiv progranm TVET ki'n sanz non prezan, ki apel General Education and Skills Development Pathway. Mauricio i annan 1 an depi ki'n ganny atase avek sa lakonpannyen e i dir ki i pe aprann bokou keksoz. Nenport keksoz ki ou demande, zot pare pour ede. Bann manm lekipaz laba. Mon'n aprann mannyer pour anmar losyer, plas bagaz dan en bato e servi pasaze. Ou prefere fer bann travay pratik koumsa oubyen reste dan laklas fer leson teori? Plito bann travay koumsa, ou aprann plis keksoz. An ti a kontinyen reste lo lanmer, aprann plis keksoz. Dan levenir, mon ti a kontan vin kaptenn. Tandis ki Wayne, i dir ki travay lanmer i en keksoz ki i pasyonnen avek, e sa i sorti dan son fanmir. Bon, pe dil mon'n aprann. Par egzanp? Tousi lakord, enn de dil, anmar losyer, kas valiz, bann dil. Eski ti dan ou nide pour vin travay lo en bato? Ya, akoz tou mon bann fanmir in frekant lanmer. E ki ou anvi vini ou? Mon anvi vin en patron. Cat Rose 1 ti ganny konstri an Me 2007, e bann reparasyon mazer ki'n ganny fer i repas difil elektrik, sa ki nou dir wiring, netway son bann laponp, zenerater, sanz bann plet e wel bann ki'n ganny andomaze e agrandi latant bato. En surveyor sorti Lostrali in fer servis lo sa bato e zot in bezwen swiv lord e direktiv pour fer serten travay an plis an se ki konsern reparasyon. Propriyeter Inter Island Ferry, William Rose, i dir menm si Cat Rose 1 in ater pour 3 mwan, sa pa'n afekte son biznes akoz i fek azout Cat Rose 3 dan zot laflot. Pour kapab fer monte sa bato ouswa fer desann, se bann gran roulo ki resanm a en balon ki ganny servi, vi ki napa en slipway apropriye lo Praslin. E zot in atas sa bato avek lakord dan bann safety lock dan beton ater. E Msye Rose osi i donn lanmen. Msye Rose i dir ki i enportan pour donn sans bann zenn, sirtou bann ki annan difikilte laprantisaz, pour ekspoz zot avek lemonn travay. In dekrir performans Wayne e Maurizio konman tre satisfezan. Sa bann marmay, ou bezwen montre zot training, ki mannyer pour navig bato, ki mannyer pour anmenn bato. E le pwen pli enportan, se ki ou bezwen fer zot ganny entegre antyerman dan maintenance. Ziska prezan, Sesel, nou pa ankor ganny nou en tro bon repitasyon lo maintain bato. Dan lepase, enn de lartik lo nou ki pa'n tro bon. Nou bezwen rod en fason pour nou sorti ladan, pour nou vin 100% korek. E sa bann marmay, fodre ki ou antrenn zot, ou montre zot ki mannyer pour maintain bato. Parey la, zot in war tou keksoz ki'n ganny fer devan zot, depi A ziska Z. E pour zot kapab kontinyen entegre ladan, fodre ki zot in war ki mannyer i fer. Akoz si ler zis zot vini, zot pant lo en bato, i pa tro konnen ki mannyer bato i fonksyonnen li. Be la ki'n ganny sans kot en bato in ganny depouye, reasanble. Sa de zenn in montre zot gratitid pour lakonpannyen Inter Island Ferry, sirtou pour son propriyeter, William Rose. Sirman sa de zenn, si zot anvi ariv lo zot target, zot pou bezwen etidye e travay dir. I pou pran ankor 2 ou 3 semenn pour fer bann tes lo Cat Rose 1, avan ler i konmans fer son bann larout Praslin e La Digue. Lakonpannyen lotri Maz Millions pe al enternasyonal apartir demen avek lavant tiket pour de nouvo lotri. Sa i lotri vwayaz e sports o nivo. Kofondater Maz Millions, Marie-France McGregor, ti anons lansman enternasyonal sa lotri pandan en pti seremoni kot lotel Savoy yer swar. Se kofondater lakonpannyen Maz Millions, Marie-France McGregor, ki ti fer lanons ki lotri Maz Millions ti pe al enternasyonal pandan de sa kalite lotri. Premye pour en lotri vwayaz ki tiket pou vann atraver sit web mazmillions.com e pou kout 100 dolar. Direkter ki responsab marketing pour Maz Millions, Daniel Vadivelo, in dir ki sa lotri i viz sirtou bann dimoun aletranze ki swete eksperyans en vakans deluxe haut de gamme, tou defreye isi Sesel. Dezyenm lotri i en lotri sports enternasyonal ki viz dimoun aletranze osi byen ki Seselwa ki isi Sesel. Sa en lotri pou donn bann ganyan sans pour asiste en match foutbol enternasyonal o nivo, defreye de tou. Tiket pour etranze i 100 dolar e pour Seselwa isi Sesel, tiket i kout 500 roupi. E zot pou kapab fer peyman dan nenport landrwa kot i deza pe vann tiket Maz Millions. Sa bann, ou war nou slogan i apel Making Dreams a Reality, akoz vreman i en rev. Konpran, pa tou dimoun dan son lifetime ki ganny sans pour enjoy en holiday parey en milyoner e enjoy en football match deor. So, nou pe donn Seselwa sa loportinite la pour li enjoy en football match oubyen enjoy en luxury holiday Sesel. Tiket pour le de nouvo lotri i konmans vann demen pour koensid avek Lazournen Enternasyonal Tourizm. Board Tourizm Sesel in donn son sipor Maz Millions pour son de nouvo lotri e son sef egzekitiv, Sherin Francis, in dir ki sa pou ogmant vizibilite Sesel konman en destinasyon touristik. It's also telling people what you can do in Seychelles, which is very important for people to understand. We have various islands. There's so much things you can do while you are here. There's so much products on offer. There's so much hotels available, which is not just putting out the name Seychelles, but actually selling the Seychelles experience, which is very important. Pour son par, Prezidan Board Tourizm Afriken, ansyen Minis Alain St Ange, in osi felisit Madanm McGregor ek son frer Alain Laporte pour ede promouvwar Sesel aletranze. Seychelles is moving one step forward in showing that we are leaders. Leaders today in the field of lottery, but a field that is going to keep the word Seychelles in the forefront, in the four corners of the world. The idea is to grow this Africa-wide. We can have a Serengeti safari and North Island in Seychelles. All these are possibilities that they are looking at now. And as they grow, Seychelles will grow with it because the base remains in Seychelles. Madanm McGregor in dir ki Maz Millions i en biznes serye e zot in pran mezir pour ki dimoun i ganny peye larzan ki zot gannyen. Maz Millions i ganny finanse par larzan ki nou anmase. In en sikse depi ler in konmanse, nou finans avek larzan ki nou anmase. Me si ou demann mwan si mon vin fayit en zour oubyen si napa larzan pour mon pey dimoun, Licensing Authority i egzize ki mon prouve avek zot ki mon annan pour pey dimoun. Se pour sa rezon ki mon annan lasirans. Mon annan en lakonpannyen lasirans, mon pey en lasirans ser pour fer sir ki si zanmen mon tonbe, napa personn la deor ki'n aste son tiket ki pa pou ganny son larzan. Maz Millions ti lanse ofisyelman an 2017, ozordi pe tir de lotri lo nivo lokal avek en sonm 5 milyon e 1.5 milyon roupi. Sa pa pou sanze, menm si annan sa de nouvo lotri ki pou lo nivo enternasyonal. En zonm 30 an ki reste Belonie in pas ankour ozordi konman sispe dan ka kot en loto ti ganny vole avantyer swar Maccabee e en lot Anse La Mouche yer bomaten. Lapolis i dir ki zot ti aret sa sispe dan en lakaz Maccabee yer apremidi. I pou repas ankour le 4 Oktob. E lapolis pe rod Vince Rose, en garson 23 an, an koneksyon avek plizyer ka kriminel ki annan kont li. Lapolis i dir ki dernyen ladres oubyen landrwa reste Rose ki zot annan i Roche Caiman. Lapolis pe demann li pour raport kot kordgard Mont Fleuri oubyen nenport kordgard pli pre. I pe osi demann manm piblik ki konnen kote Rose i ete pour kontakte kordgard pli pre. Lapolis i dir ki tou lenformasyon ki zot gannyen pou reste konfidansyel. Nou aprezan revwar bann gran tit bilten avan nou terminen. Zabitan La Misère i fer protestasyon konsernan peyman konpansasyon pour delo kontaminen. Bann travayer ladwann in rankontre zofisye DPA, Departman Komers, Lanplwa e Federasyon Linyon Travayer pour diskit Scheme of Service. De garson in admet dan init swen entansif Lopital Sesel apre ki zot ti enplike dan en aksidan yer swar. Manm Parlman Britanik in rezet demann gouvernman pour enpoz 3 zour pour ki manm Parti Konservater i asiste zot konferans anyel. E ansyen Prezidan Franse Jacques Chirac in mor ozordi a laz 86 an. Nou'n aprezan ariv alafen bilten. Mersi pour ou ki'n swiv.